Vous pouvez me rendre malheureux 1000 fois. Je me consolerai 10 000 fois. Le cheval marchait au pas sur le sentier de forêt. Les roches répétaient l'écho de ses sabots. Kpic, kpoc, galaboc. J'aurais qu'à le freiner, mais le frein m'en a bien dérouté. J'allais à un cheval, je le solisme, et que me répond-on? Jamais aurait-on dû malvenir à notre oise. J'ose taire, je pleure, gémis. Le cheval tire la carriole d'un prochain carnaval sur les pentes du Vésuve, maintenant éteint, raboté, dont il ne reste qu'une forêt vierge peuplée de macaques et autres singes orangés, comme la mousse des sièges de la calèche du premier des Aztèques, qui foule au bas du marchepied la plus mirobolantissime avenue du monde. Saluez-le, car c'est le premier. Jetez-lui des confettis, car c'est le premier. Chantez ses louanges, ne tarissez pas d'éloges, car, quoi qu'on en dise, c'est le premier. Il posa son soulier sur les pavés, qui se changèrent en or par respect. Il frappa le sol de sa canne, et l'écho s'émua en mélodie pour l'honorer. Il respira du nez, et l'air prit l'odeur du pain chaud pour lui plaire. Et le premier des Aztèques se défit alors de ses habits. Il se retrouva nu comme un ver, sur la plus grande avenue du monde, son petit zizi grelottant. Et son rôle ainsi terminé, il prit le chemin de la montagne pour y construire sa cabane de rêve. Et caresser les fleurs. Alors, les éléments se sentirent bien bêtes. D'ailleurs, même le plus petit des cafards en riait à gorge déployée. Les éléments voulurent se venger. Ils le foudroyèrent, le noyèrent, l'enterrèrent. Mais on ne tient pas à bout d'un petit cafard comme ça. Le plus petit des cafards riait, riait à non plus pouvoir. Tant et si bien qu'il tomba dans les eaux bouillonnantes et qu'il s'échoua dans la demeure d'Héphaïstos.